Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, bedma i d-newwi akkagi tura, attan 6:45, azal n ssaɛa akini uqbel, tanemhalt tajdiṭ tamaynut n la JSK, i testeɛref la justice, donc Mass Yazid Yarican, tekcem s wudem unṣib ɣer wexxam n la JSK, d ayen i d-twalam di ttṣawra akini i d-yeffɣen di internet, i d-yeffɣen di les vidéos diɣenni, ffɣent-d des vidéos anda ami d-ruḥ Lucy, akked diɣenni ddan-d srabes laman bac ad fetḥen le siège n la JSK, u ad t-id-récupéren, akka d-tettwalim dakini. Donc, mbeɛd acḥal n wussan deg wass n lḥedd i tettezzi taluft ɣef temsalt akini n wexxam unṣib n la JSK, mbeɛd imi la direction n Yazid Yarican tessaweḍ tessufeɣ-d un registre de commerce modifié, anda i d-yeffeɣ d netta i d aselway d'un nouveau conseil d'administration, yella-d umxaṣam ula d iḍelli, ula d sdiḍelli, iḍelli yeɣleq le bureau complètement, Crif Mellal akked wid yellan yid-s, donc, cerḍen bac ad yawi jugement pour l'expulsion, sinon ur yetteffeɣ ara. Taggara, tamsalt tɛedda di tṣebḥit akini, ɛla ḥsab yisallen i ɣ-d-yewwḍen, dinna taɣdemt neɣ la justice tessufeɣ-d le verdict-ines, anda d-tenna ilaq tanemhalt n Yazid Yarican ad tekcem ɣer wexxam n la JSK, d nettat ara iḍebbren tura ɣef la JSK. Umbeɛd iruḥ l'huissier de justice ɣer dinna bac ad d-fetḥen tawwurt. Taggara ufan-tt yeɣleq, dɣa ufan-t yeɣleq. Syenna qqlen diɣenni ɣer la justice i d-ifkan lamer bac ad fetḥen le siège akini, u d ayen i d-yessawḍen umbeɛd yeffeɣ-d akkagi, llin le siège akini, akka t-id-tettwalim, niqal yeɣleq akka d akini, umbeɛd llint s ttawilat, bien sûr, ttawilat nniḍen, voilà. Donc, officiellement, tura, tarbaɛt neɣ le conseil d'administration n Yazid Yarican, dayen yesɛa les outils de gestion deg ifassen-is bac tura ad iqabel tilufa n la JSK. Donc, s wudem unṣib, dayen Crif Mellal iruḥ d aselway uqerruy n la JSK, il n'est plus donc président du conseil d'administration. Le conseil d'administration, il y a un nouveau conseil d'administration, donc tebrez akken qqaren. Ayakini akkit, bien sûr, iɛedda tameddit akini ass kamel, aṭas n yimsebɣiyen neɣ les supporters i yerzan ɣer zdat n wexxam unṣib n la JSK, llan wid même i d-yewwin iḍebbalen ar dinna, imi ẓran nutni d imxaṣamen iqdimen n Crif Mellal, wwin-d iḍebbalen ar dinna, ẓran ad tefru en leur faveur, akken qqaren. Donc, wwin-d iḍebbalen, llan wid rran-tt i ccḍiḥ akked wayen nniḍen, ferḥen s wayakini. Crif Mellal aṭas i t-iḥemmlen, akken diɣen aṭas n wid ur t-iḥemmlen ara. Voilà la réalité des choses. Akka akkit lḥala deg imḍebbren, llan wid, yiwen ad k-iḥemmel, wayeḍ ad k-ikreh, y compris nekkni. Ula d nekkni, ur ẓriɣ ara acu ɣef i ɣ-id-ssikkiyen kra, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-s, ur neẓri ara acu ɣef i ɣ-id-ssikkiyen. Nekkni nettawi-d isallen. Ur ɣ-id-tuqiɛ ara anwi yeṭṭfen la JSK, neɣ anwi iruḥen, neɣ anwi d-yeqqlen, neɣ nekkni l'essentiel ad nwali tarbaɛt tleḥḥu akken iwata, u diɣenni nettabaɛ leqdic, ama d leqdic les responsables, ama d leqdic n yimyuraren. Donc, netɛeǧǧeb, keččmen-d ar la chaîne-nneɣ, kkaten-d deg-neɣ tiswiɛin, mačči akkit, llan kra keččmen-d, c'est de la provocation, qqaren-d yir awal, neǧǧa-ten, nunef-asen ad d-awin. Nekkni ilaq ad tfehmem belli d ineɣmasen, ur nesɛi aucun intérêt, la ar tama, la ar tama. Nettawi-d lexbarat, yeḍra kra, ad wen-t-id-nawi. Qbel-it neɣ eǧǧ-it. D wakini, am ticki akken ara truḥeḍ ad txebbreḍ yiwen, yewweḍ leɛfu Rebbi n twacult-is, neɣ d lexbar ad s-tessiwḍeḍ, obligé ad t-isel, d ass-is ad t-isel. Donc, c'est vrai, ad tqerḥeḍ, yezmer ad k-ikreh, mais d lexbar, yewweḍ leɛfu Rebbi, donc, akkagi. Donc, akka i d isallen, akka i d lḥala uneɣmas. On accepte, bien sûr, xas yeɛni, amer lebɣi d les critiques, mais malheureusement, akkagi. Donc, voilà d acu i d-yellan. Ma tebɣam kan ad nsel i Yazid Yarican, yewwi-d awal mbeɛd imi, mbeɛd tama-ines terbeḥ-d, donc, di taɣdemt, i la justice, yewwi-d awal amek ara yexdem akkit ar zdat. Ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ kan une sélection n wayen i d-yenna akkit, yenna-d, nekkni ma d abenna ad nebdu lxedma-nneɣ ass-akini, yenna-d ass-akini ad nerzu ɣer terbaɛt i yettheggin leqdic-ines dihina di Tigejda, stage bloqué akken teẓram, yenna-d ad nehder d l'entraîneur, ad nehder l'entraîneur Henri Stambouli, umbeɛd nesla belli diɣenni anda nniḍen yeddeklari, yenna-yas il vaut mieux ad t-neǧǧ, axaṭer ur nesɛi ara lweqt. Yenna-d, axaṭer nesɛa une Coupe d'Afrique diɣenni ad tt-nurar, la CAF, le 16 octobre, le premier match normalement. Yenna-d ad weɛdeɣ les supporters belli kulci ad t-ẓren ɣef lḥala n la JSK, ɣef lḥala i ɣur tt-yessaweḍ uselway aqdim n la JSK, uselway i remplacé, lmeɛna-s Crif Mellal, ama d la dette, ama d ayen nniḍen, ad d-yehder fell-asent ɣer zdat. Yenna-d, nekkni netbeɛ lqanun, yenna-d le verdict yeqqel-d ar lǧiha-nneɣ, yefka-yaɣ la justice lḥeqq, yenna-d neṣber, tura la décision c'est l'expulsion, yenna-d nexdem d'autres procédures, mais yenna-d newwi-d registre de commerce, nexdem les statuts, nexdem kullec. Iḍelli, s iḍelli yella-d l'empêchement, donc tura le verdict c'est l'expulsion. Donc, voilà à peu près d acu i d-yenna. Nniɣ-as ma tebɣam ad as-id-teslem i Yazid Yarican d acu i d-yenna, slewt-as-id d acu i d-yenna Yazid Yarican, ma ssawḍeɣ ad d-afeɣ ṣṣut-is dakini. Voilà, wakini normalement. ماذا بنا ونباشروا العمل مباشرة من تاريخ اليوم، باش نروحوا تاني للفريق ونحكيو مع المدرب ونوجدوا. عندنا تاني bientôt عندنا une Coupe d'Afrique qui va débuter، والمقابلة هذيك لازم بنادم يوجد لها، ولازم هذا هو الوقت باش نطلب تاني من الإدارة هذه واللي فاتت باش ما ديرلناش دوكا خلاص، دوكا هذيك راه كلش بان، وما كان باش ندخلوا في الكذوبات هذه وكذا. وعن قريب ان شاء الله الانصار ان شاء الله راهم رايحين يعرفوا وراهم رايحين ils seront au courant باللي هاد la direction وين دات الفريق، الوضعية الكارثية اللي راهو فيه. اللي راهو فيها الفريق، اللي كيفاش حكم الفريق، وين دا الفريق، وليدات تاع الفريق، وراح نجبدوا لهم كلش. الحكم راه صدر الحمد لله بالطرد. حنا على كل حال من قبل ما يصدر الحكم هذا كنا بطريقة شرعية، le fait اللي كاين le registre commerce وكاين les statuts وكاين كاع الوثائق تثبت باللي حنا هما مجلس الإدارة الجديد. وكما كنتوا تشوفوا كاع وكان يشوف الجمهور الرياضي باللي تقدمنا للمكتب ومنعنا من دخول المكتب وما حبيناش ندخلوا في المناوشات، وزدنا صبرنا والحمد لله راه صدر الحكم اليوم. قال لك الأستاذ تاعهم قال لك لازم تجيبونا الطرد باش نخرجوا. تقدمنا للعدالة والحمد لله اليوم صباحا راه صدر الحكم نهائيا بالطرد، راه صدر الحكم هذا بالطرد. حنا ما راناش في غابة، رانا في بلاد قانون، ما كاين حتى إجراءات أخرى فوق الطرد. الطرد هو يعني كل شيء. Voilà, teslam dihi d acu i d-yenna Mass Yazid Yarican, ass-akini une déclaration, wwin-tt-id sur une chaîne de télévision, yenna-yas quand même, ad wen-id-nawi ṣṣut-is, ad teslem d acu i d-yenna. De toute façon, c'est une réalité, ulac tarewla deg-s, d netta i d aselway ajdid n la JSK deg umkan Crif Mellal. Crif Mellal yexdem ayen yexdem. Bien sûr, aṭas i t-iḥemmlen, aṭas, surtout ɣef les symboles d wayen nniḍen akkit. Sur le plan sportif, telḥa mliḥ terbaɛt n la JSK. Malheureusement, tfuk mal. Acuɣef? Aṭas n yimyuraren i iruḥen. Donc, mkul aseggas ɛiwed, les entraîneurs ɛiwed. Ayakini llan wid i t-ikritikin ɣef wayakini. Diɣenni aṭas kra n iɣeblan nniḍen icudden ɣer la gestion-ines, comme les relations-ines akked la presse, diri-tent tineggura-yakini surtout, les relations surtout d les actionnaires. Les actionnaires d nutni i d bab n uxxam, amer d lebɣi ad yesɛu la diplomatie, lehḍra yid-sen. Malheureusement, mačči akken i telḥa teswiɛt, kul yiwen la stratégie-ines. Taggara, rebḥent terbaɛt n Yazid Yarican akked wid yellan yid-s, 11 les actionnaires n la JSK, actionnaires légaux sur 15, i ixedmen une assemblée générale ass n 21 mars iɛeddan, ṣebren armi d tineggura-yakini, armi tfuk la saison, bac bdan qeddcen bac ad d-rren ɣer ifassen-nsen tarbaɛt n la JSK, u ssawḍen ass-akini kecmen ɣer le siège. Tura ad tebdu lxedma. Bien sûr, llan wid i sen-iferḥen, nniɣ-awen llan wid ixedmen même ṭṭbel zdat n uxxam n la JSK. Kter-nsen d wid yellan contre Crif Mellal acḥal n lesnin ayakini. Donc, ferḥen wid nutni am akken imahat uqbel llan ḥussen iman-nsen exclus le club akini, alors que ḥemmlen-t. Donc, llan wid iferḥen, mais diɣenni llan wid iɣaḍ lḥal. Neẓra-t i les réseaux sociaux, neẓra-t surtout wid yettilin di tmura n berra, surtout les réseaux di tmura n berra, llan wid ur ykunṭan ara ɣef wayen d-yeḍran, mais tura d waki i d lwaqiɛ. Aṭas diɣenni ara yettrajun Yazid Yarican d acu ara yexdem. Ma ur yexdim ara lxedma iqeɛden, bla ccek ad d-kkren contre-is, mais d wakini akka i tetteddu teswiɛt. Donc, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ dans l'immédiat. Azekka ad nuɣal ɣef les circonstances akkit, amek i tella, amek i d-tella, amek i d-tella tulya, amek i d-yella diɣenni d acu ara d-yilin ar zdat. Qqimet-d yid-neɣ deg Kabylie News Télévision, ad wen-id-nettawi isallen akken nwulef. Ad d-iniɣ kan i yiwen qqaren-as Arden de Montréal, i yi-d-ixedmen un message di le Top Chat, akked Ḥakim Kebab diɣenni, akked Nassim Tamimunt, d lɛib fell-awen, nekkini je fais mon travail de journaliste, ur tebɣam ara, uli wen xedmeɣ. Tura da yedduram ad d-arum ayen dinna, ur wam ara. Mais c'est normal, c'est l'ignorance-nwen d acu i d le journalisme, amer tesɛam ttrebga, ttrebga civique, akka mi tmura n berra, i tmura n Marikan d wanda nniḍen, anda ttrespektin les journalistes, ur tettruḥum ara ad d-tawim yir awal di le Top Chat, au lieu ad d-tefkem des idées, ad d-tefkem la réaction-nwen en tout respect. Malheureusement, ur tetturebbam ara, d acu ara wen-iniɣ, awer timlilit yid-wen. Donc, ma d wiyiḍ, wid iḥemmlen la chaîne-nneɣ, yettabaɛen leqdic-nneɣ, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, d kunwi yettaken afud bac ad kemmleɣ leqdic-akini, ad t-id-ttawiɣ, mazal ad t-id-ttawiɣ, ma ggran-d sin, 10, 15 n wid ara yettabaɛen leqdic-nneɣ, ad t-xeddmeɣ, u même ma ulac akk ad t-xedmeɣ iman-iw. YouTube, c'est une plateforme formidable, c'est avec plaisir i xeddmeɣ, i ssawaḍeɣ leqdic-inu ar YouTube, parce que ẓriɣ-t ad yeqqim, ad yesɛu lfayda ar zdat, c'est historique, ayen iḍerrun akk ussan-agi mi d-nettawi fell-as, c'est historique, ad yeqqim deg umezruy. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.